Sebos kre Grüezi und hallo. Da sind wir wieder bei Raft. Zwei Tage sind vergangen und der Manu ist auch wieder da. Guten Tag. Und ich muss was fressen, weil mich hungert. Ingame-Tage sind vergangen. Wir haben die Zeit ein bisschen genutzt zum Farmen und jetzt finden wir uns in ganz komischer Stelle vor. Jetzt denken, wo han denn die kleinen Kackspratzen schon wieder? Hinter Hagelupfing. Genau, wir haben in der Zwischenzeit ein bisschen gefarmt, dass wir schon langsam unser Boot ein bisschen ausbauen können. Und ja, das haben wir jetzt auch heut ein wenig vor. Wir haben uns jetzt ein wenig einen Ankerplatz gesucht, schauen uns die Insel noch ein wenig an und schauen, dass wir noch unser Boot ein bisschen verschönern. Das ist eigentlich das Ziel für heut. Mal gucken, ob das eine Folge dauert oder zwei, aber mal gucken. Genau, das ist aktuell unser Plan. Und da ist der Projektplaner, Herr Manuel. Genau, ich hab schon ein bissel geplant. Also aktuell in der Position, wie wir uns befinden, können wir nicht weiterbauen. Ich wollt grad sagen, du wolltest ja nach vorne ausbauen, gell? Ich wollt nach vorne ausbauen, also in die Richtung, da ein bissel breiter vielleicht noch und eine kleine Kommandozentrale so in die Richtung. Oder du baust nach der Richtung aus, kannst auch. Dann müssen wir wieder alles umbau, Segel umbau, Forschungstisch, alles umbau. So kann man stehen lassen, so wie es ist. Meinst? Ja, vor allem hätten wir dann Fischernetze nicht genau in der Mitte von unserem Boot. Weißt schon. Das ist doch schön, oder nicht? Find ich jetzt nicht so. Sogar mir gehen die Flossen kaputt, so ein Scheiß. Ja, und so ich so ein Scheiß. Schon, gell? Braucht kein Mensch. Jo, weil wir jetzt tauchen gehen, oder? Gehen wir tauchen? Ja, ich glaub schon. Ich würd sagen, wir hauen jetzt erst einmal den Fisch noch ein wenig zusammen, oder? Den Fisch hauen wir zusammen. Fischi! Ja, hau den Fisch zusammen. Ah, John Cena, also. Ich hau da mal ein paar Bäume zusammen. Ja, ich hau da einen Fischi zusammen. Ja, Metallspeer. Aber geht das alles ratzi-fatzi. Hey, du Unlentiger. Geh her da. Warum denn? Meine Oma hat mir Kung Fu gelernt. Ich kann Kiboto. Kiboto und Haresho. Ja, komm her. Ich kann Kiboto, was kannst du? Jalla, jalla. Everybody was kung fu fighting. Weiß ich nicht. Irgendwas mit Fischis. Hey, der hat sich grad voll teleportet. Das ist Oh, ich hab ne Ananas. Fisch. Aua. Jetzt hab ich schon zwei Hits einstecken müssen. Das gefällt mir gar nicht. Muss ich dir etwa helfen? Ah, jetzt hat er wieder ein wenig der Bresel im Buam. Ich muss noch ein wenig. Ja, der leckt ein wenig. Weißt du, ich tu noch ein wenig so farmen und dann, wenn ich das abgefarmt habe hier, dann kann ich dir vielleicht sogar helfen, wenn ich möchte. Ja, ja, kannst mir schon helfen. Was denn schon? Er ist tot. Ja, dann schau ich, dass ich komm. Ah. Ja, ja, jetzt darfst du auch kommen, gell? Weil es ist so dunkel. So, Heikopf. Tschüss. Algen bitte alle mitnehmen, die brauchen wir sehr dringend. Algen? Algen. Weißt du, jetzt haben wir gesagt, da mal ein Schiff einbauen, was dann wir gehen wir wieder in den Keller und dann fahren wir. Es ist irgendwie bei uns immer das Gleiche. Das war ja das. Wenn nicht schon wieder Tag war. Ja, das ist ja das. Vor allem, wir müssen mal kurz farmen. Man kann ja ein zweites Bett bauen. Ja. Obwohl, warten wir noch. Ja, warten wir noch, weil ich weiß noch nicht, wie wir dann Betten hinstellen, ob wir die dann vielleicht sogar drinnen ein wenig so einen Raum machen. Du kannst es jederzeit umbauen, das ist nicht das Problem. Geht das in Raft eh alles, ohne dass es kaputt geht? Ja. Okay, nice. Braucht man Ton eigentlich noch? Nicht unbedingt. Also aktuell haben wir eh gar einen Mangel, also Mangel haben wir eigentlich gar nicht. Wenn ich ehrlich sein soll. Nö. Ja gut, wenn wir jetzt bauen, dann schaut das Ganze wieder ein wenig anders aus. Ja, aber da braucht man auch nicht Eisen, Ton und so ein Zeug, da braucht man mehr Holz und sowas. Ja. Gut, und da hab ich ein bisschen gefarmt. Oder haben wir ein bisschen gefarmt. Tja. Wichtig waren noch ein wenig Algen, weil da haben wir ein bisschen wenig, weil schon ein bisschen was verbaut. Aber ansonsten. Sammeln da ein wenig einen Schrott. Ansonsten schaut's eigentlich relativ gut aus aktuell in unserem Lager. Genau. Leisure. Also das ist eine sehr gute Insel für Algen, weil da findet man brutal viel. Wollt grad sagen. Aber du fischst mer alles weg vor der Nasen. Ja, ich fisch alles weg. Ich schau, dass ich alles ein wenig mitnemm. Gut, dann nemm ich den Rest noch ein wenig mit. Was für ein Rest? Hast du jetzt schon die komischen Fischi? Du hast Fischifloschen an. Ja, Fischifloschen. Ja, Fischifloschen, ja. Fischifloschen. Sprachfehler. Und so. Alter, bin ich weit weg. Das hab ich mir auch grad gedacht. So, was haben wir denn noch ein wenig? Gibt's eigentlich noch mehr wie Eisen und Kupfer? Ah, ich hab eh kein Ding nimmer. Na, ich glaub net. Ja, kein Metallhaken mehr, ich kann eh nur noch Algen mitnehmen. Oh, ich hab mir heut ebbes noch ebbes durchgelesen vorher, was ihr übrigens auch auf unserem Discord lesen könnt. Raft News. Auf welchen Discord, der wo noch nicht existiert, also noch nicht richtig existiert, meinst? Noch koexistent existiert. Ja, genau, den. Auf den hab ich halt gelesen, dass bald ein Update gibt. Da gibt's dann, wie nennt man das dann? Juice Bar auf Deutsch. Saftpresse. Ja, quasi eine Saftbar. Eine Saftbar quasi. Du kannst da selber einen Saft pressen und so. Ja, Saftpresse. Ja. Sag ich ja. Die gibt's anscheinend zukünftig oder gibt's aktuell schon, keine Ahnung, frag mich nicht. Puh. Puh, weiß gar nicht, ob's das aktuell gibt. So gut war dann mein Denglisch auch nicht. Dein Benglisch. Denglisch. Aua! Ist der Saftsack jetzt schon wieder da? Ja. Brauch ich wieder Fleisch, gehört er zu mir? Deswegen möcht ich eigentlich schon wieder verzeihen. Von mir aus können wir schon wieder, weil wir haben ja eigentlich genug, dass wir uns fortbringen. Was, fort? Wo gehen wir denn hin? Das weiß ich noch nicht. Hui. Das stellt sich hinaus, wo wir hingehen. Ja, Anker lichten, oder? Ich hätt noch ein bisschen Material. Ja, wir bauen weiter. Oder möchtest du das unterm Farntor? Müssen wir unterm Farntor, weil ich hab aktuell Scheiße gepackt. Scheiße gepackt. Genau. Ja, auf 1000 Rückwärtsgang, ist geschrieben. Einmal Rückwärtsgang einlegen, bitte. Oi, oi, oi. Hagelt ein wenig der Rückwärtsgang. Das war ein bisschen schwungvoll, du. Wo das da Wahnsinn aus. Kann ich da nicht einen Stack halbieren, Raft, so? Nicht? Das weiß ich jetzt gar nicht. Ich nemm mir jetzt ein wenig Zeug mit, dass wir ein wenig bauen können. Also du kannst einzeln mitnehmen, ja. Aber direkt so Half-Stack wie Minecraft oder so geht nicht. Glaub ich nicht. Ich tu gleich wieder Material ein bissel fischen, bevor du noch, jetzt, hessa, hörst auf. Ja, Maria, da frisst mich der Fisch. Okay, Maria. Maria und Josef gingen in den Wald. Nein, es war Hänsel und Gretel. Ja, ist wurscht. Haben wir's auch gerade gedacht, aber Darf ich da viere jetzt schon mal eine Plattform bauen? Sehr gerne. Sehr gerne. Schauen wir mal, ob wir viere kommen. So, perfekt. Das passt. Jetzt brauche ich wieder ein Plastik. Ich kümmere mich dabei ums örtliche Wohl der Gäste. Also. Schauen wir mal, was mir noch so alles wohltun kann. Halt, wenn jetzt da noch Plastik fehlt, dann scheiße mir wo. Hey, ich hab noch 16. Ich tu das in die Kiste rein. Ist schon wieder so eine. Ich nehm mal mit. Ja, ich könnt jetzt eigentlich mit den Barren, die wo wir da haben, mit dem Material, das magst du doch gar nicht. Eigentlich einmal was bauen. Und zwar hätt ich gern einen Empfänger. Da brauch ich sechs Kunststoff. Gut, dass ich grad alles in die Kiste rein da. Ich nehm mal wieder so einen Stack, weil ich glaub, ich brauch ihn. Scharnier. So, Empfänger hab ich. Dann brauchen wir bestimmt noch, ich glaub, drei Antennen. Hä? Hab ich nicht mehr Kupfer geschmolzen? Hast du Kupfer? Wo ist denn die Kiste drin? Direkt Kupfer, na. Ja, und nicht nur zwei. Wie viel kostet der Empfänger? Wie viel kosten der Leiterplatten? Oh. Shit. Ah, shit. Here we go again. Was? Ich weiß mein Problem. Ausgebaut. Ich glaab, ich mach noch unsern Schmelzofen. Was braucht ma dann do für so e Schmelze? Sechs Trockenziegel. Perfekt. Ui. Sechs hammer noch. Na, hammer mehr. Nice. So, den nemmer mit. So. Des nemmer mit. Ja, do kommt e Fischi, des mag ich net. Okay, lass den Fischi emol Fischi sei, oh, leck. Jetzt beißt er mich wieder. Ein Plastik. Plastik is grad wichtig. Grad fehlt's im Plastik, wo ich gar im Plastikl. Ja, ich schau her, dass ich e wenig Kunststoff krieg. Kann des sei, dass ma schon wieder hübsch en Seegang haben do, hey, du? Aber anders do. Also von der Länge her dät ich des vielleicht schon mal so lassen. Ich möcht noch zwei in Breite vielleicht. Ja, auf der einen Seite hab ich schon angefangen, auf der anderen Seite muss ich noch, ich brauch aber noch ein wenig Plastik. Plastik hab ich sechs. Ja, mit der Kiste. Do hätt ma noch en ganzen Stack. Ja, den mein ich, muss ich jetzt eh verhaften. Ja, mei, es hilft net. Ich möcht dann aa do her hinten vielleicht en Ankerbau, en großen. Ja. So, do wo jetzt d'Schmelzen han. Schau, ich soll mal was trinken. Planken platzieren. So, wie schaut's denn aus? Antenne, do brauch ich sechs Kupfer. Ich brauch aber aa noch e Batterie. Do brauch ich aa Kupfer, Kunststoff und Schrott. So. So. Eine Seite ist ausgebaut, so wie Sie's wollten, Meister. Maestro. Maestro. Bello de Lucci. Krieg ich den? Krieg ich den? Krieg ich den? Hey, sehr klar. Ossa, hoppa, nein. Do san ma beide zu bleed. Dann nemmer des, was do is. Weißt schon. Ich segel do mal e wenig so Richtung Fässer. Silvester. Verdammt. Willst mich du jetzt austricksen? Trick 17. Haha, schau. Das war mein Ziel. Also, e Seite war dann noch zum Verlängern. Hilf mir? Ja, ja, ja. Zum Verbreitern, sorry. So ungefähr, ja. Mein Beamtendeutsch is net so gut. Beamtendeutsch. Jetzt bin ich eingefallen. Oh! Ja, grad Material. Aber mir schon wieder die ganze Zeit für den See gegangen. Ja, grad Material über Bord geworfen. Nicht so schlecht. E rohe Rübe. Ah, nicht so wichtig. Warum hab ich eigentlich schon wieder so viel Scheißdreck da? Ja, ich fall in mein Saurausch. Das braucht doch kein Mensch, ich seh da. Da is noch e Kupferbarren. Okay. Ah, das neue Plastik. Okay. Plastik hab ich aktuell alles. Irgendwie hätt ich net gemeint, dass der Plastikverschleiß so is. Ich hab Planken braucht ma mehr, aber irgendwie. Hätt ich irgendwo aa gesagt, ja. Ja, gut. Du brauchst für die Unterkonstruktion Plastik. Genau. Holz hätt ma soweit mal. So, jetzt schauen wir mal. Die ganze Reihe 4 schon plastern kann. Kunststoff, vier Kunststoff gekriegt. Schaut meine Trockenziegel aus, die sind noch sehr nass. Also Erdäpfel haben wir schon langsam nur. Erst Wo frisst denn die Sau schon wieder? Das magst du nicht. Gib ihm ein paar mit. Ich hab ihm schon eine gegeben. Nein, das kann's ja nicht sein. So. Bissel Planken. Bissel trinken, nicht vergessen. Wo kommt's? Wo kommt's? Wo kommt's? Wo kommt's? Wo kommt's? Da is. Was kommt denn? Plastik. Ah. So, Kupfer haben wir wieder ein wenig. Perfekt, dann kann ich die zwei Antennen jetzt auch bauen. Die haben wir da. Eins, zwei. Herstellen. Mit wieder mal was essen. Ah, fuck, ich brauch Kunststoff. Ah, fuck, ich brauch. Ich brauch Kunststoff. Manni, ich brauch auch Kunststoff. Mir haben e Insel in Sicht. Ich glaab, mir segeln mal gar net drauf zu. Das können mir uns sparen. Na, mir brauchen Material. Ich dreh Kehrseite. Kehrseite? Na, segelt einfach. Kehrseite um. Segelt einfach mit dem Wind, is so scheiß wurscht. So. Krieg ich, krieg ich, krieg ich. Jawohl. Wieder. Das ist aber eigentlich. Hoho. Hohoho, jetzt is es aber schön groß. So gefällt mir das, mein Jung. Hey! Hey, ich hab Trockenziegel. Da is en Haufen Plastik. Ich bin aus Plastik. Du stehst auf Plastik. Mister Boombastic. So, e bissel drehen, e bissel drehen. So. Na? Planken. Alles, alles. Ui. So, du hast da schon fertig gebaut. Was? Nice. Ja, is schon. Was hab ich fertig gebaut? Mei Reih do vire. No. Net? No. Bin doch net doof. Ja. Muss ich nochmal hinschauen. Eins, zwei, drei, vier. Hallo, Kunststoff. Hallo. Ah, Kunststoff. Weil ich brauch wesentlich mehr. Na, oder net? So, fertig. Dann segelt man schon wieder Richtung Ding. Okay. Dann brauchen wir jetzt wahrscheinlich nur noch Holz. Und zwar hätt ich jetzt erst mol gerne. Jetzt müssen wir mal mitschauen, was du möchtest. Ein Holzboden. Eine Holzwand. Holzboden. Eine Holzsäule. Ich bau jetzt einmal eine Säule. Ich nemm dein Zeugs da noch mit. Machen wir von da bis. Zwar bin ich da hergegangen. Bis daher. Okay. Und dann mag ich da. Magst du es mit Palmblätter oder mit Holz? Palmblätter, oder? Holz. Wirklich? Holzwände, oder? Da schau, das so. Is a Palmi. Ja. Ja, is mir egal. Kostet drei Palmblätter. Wie viel Palmblätter haben wir denn? Oh! Zum Saufen. Genau, dahinter. Mehr wie drei gangen die net nach hinten. Okay. Ja, auf, gehen wir noch drittes. Okay. Was machen wir? Oh, eine Treppe? Was ist die Alternative? Eine Nicht-Treppe. Da ist eine Treppe. Hast du genug Material? Natürlich, mein Jung. Ich sorg schon mal für Nachschub. Das ist schon mal sehr gut. Ach, schon langsam nimmt das Form an, das freut mich direkt. Ja, schaut schon wirklich fantastisch aus. Hey, schon langsam wird Holz ein Problem. Nein, ich hab mal. Wir haben noch drei Stacks drin, Manuel, alles wird gut. Alles wird gut. Okay. Ich glaub, wir haben ein little big problem. Wir können dann das dann auch langsam ein wenig entzerren, was wir da alles aufgebaut haben. Wie das Vogelnest, das kann man da viere da fortwährend, weil, ja, weißt schon. Sonst haben wir nimmer, dann haben wir wenigstens nimmer alles auf einem Fleck. So. Das war auch schon mal, das war Also ich hab das ganze Holz verbraten. Okay. Wie viel brauchst du denn noch? Dass wir da eine Tür reinmachen, da die. Also erst einmal die Wände fertig machen, oder? Gibt's eine Doppeltür? Die Decke. Na, einfache Tür. Dann machst du die Tür da gleich links von mir. Da machen wir eine Palmtüre, da ich sagen. Und dann, weißt du, da Türe hin, siehst du das? Ja. Ich glaub, ich weiß, was du meinst. Und den Rest einfach zumachen. Fenster, eine Palmtüre. Genau. Kann ich nicht machen, ich hab keine Nägel. Warte, die hab ich. Glaub ich. In der Kiste. Wie viel brauchst du denn? Drei. Dann kann man auch das da mal weg da, dann kann man da unser Bett rein da. Ich kann's nicht grad hinbauen, weil da der Ding im Weg ist, der Wimpy Wimpy. Ja, dann bau so, wie du musst. Musst den Wimpy Wimpy wegbauen vielleicht. Den do? Dann mer den woanners hiestellen, ja. Oder Segel. Ich glaab, den stellen mer woanners hie. Segel. Ach so. Bauen mer Segel woanners hie. Ja, gerne. Das bauen mer aktuell. So. Bist du da mal mit Wasser? Ja. Und Segel. Halt. Da haben mer dabei einmal so mittig her. So, F öffnen. Mach ich's Dach noch fertig, sag ich mal, oder? Ja, wenn's noch hast. Und dann, mein Jung, ist es schon wieder soweit. Ja. Das ist Holzboden, ist gleich unter der ersten Kategorie dabei. Die ersten Kategorie, das dritte. Holzboden, ah. Ich glaab, da in der Mitte müssen mer noch schauen, wie mer weiter tun. Aber das Ganze machen mer in der nächsten Folge, tät ich sagen. Denn, ja. Ja. Mir haben schon wieder ein bissel überzogen. Ja, schon wieder überfällig. Genau. Genau. Mir haben heut ein bissel am Floß weitergebaut. Werden mer beim nächsten Mal auch noch da, denke ich mal. Mir werden dann den Empfänger aufstellen und werden uns dann einmal auf die Suche nach dem, keine Ahnung, was mer suchen, machen. Genau. Die Geschicht von Raft halt. Genau, die Story einmal ein bissel verfolgen. Und weiterhin Material sammeln. Vielleicht tun mer das zwischendurch noch ein bissel. Und genau. Ich hoffe, es hat euch wieder gefallen. Liken nicht vergessen, hilft uns unbande. Und dann hoffe ich, sehen mer uns beim nächsten Mal wieder. Nächste Woche Montag, nächste Folge Raft. Und wenn euch vielleicht noch mehr interessiert, es gibt noch auf unserem Kanal. Bis zum nächsten Mal. Tschüssi. Servus. Arrivederci, ciao.